Hau mndru yadjo amba, ngamna uswifu Facebook. Hau mndru yadjo nambia, ngamna ulihidze Facebook. Hau ngamna udeye, wo mndru pvoko, halatse kaseti katsi mwema, ntsodjona uka katsi mwema shahitso, hauka mimi, mi nde grand notable wa Facebook. Mi hena usiku mi tsovumbulwa Facebook. Ngapvo wako hunivumbua nayi, ngapvo wako hunideya, ngapvo wako huniswifu. Hayizo, mimi nde mwinyi, mi nde grand notable Facebook ba. Hayizo, kapvatsi mwanadamu yadjo nambia, kamna uvumbue Facebook. Nikena haja ntsodjona maulala tse kaseti katsi mwema, hauka, mi nde grand notable Facebook ba. Hayina seconde mi tsovumbulwa Facebook ba. Suwa ngapvo yaniswifu, suwa ngapvo yanideya. Suwa ngapvo yanivumbua nayi, suwa ngapvo yafanya video yanideya, suwa ngapvo yatra publication yanideya, suwa ngapvo yatra commentaire yanideya, suwa ngapvo yatra commentaire yanivumbua ndro. Mimi, kapvatsi mndru yadjo amba ngono yanivumbue Facebook. Ningu nivumbuo ndro, hauka iyo ngapvo wanivumbuao ndro. Ningu nivumbuo nayi, ngapvo wanivumbuao nayi. Mi nde notable wa Facebook, yapvo mndru yadjo amba ngono yanivumbue Facebook, ntsodjona mawala tse kaseti katsi mwema, hauka mimi, hayini udakika mi tsovumbulwa Facebook, mi nde grand notable Facebook. Hayizo ili niredjeyi hula rakaya mdjo unisamihi, mdjo uredjeyi pvala rakaya yesheleze minuti, ritimizize ndrongo nne, yandzao mndru yazitrawe, ho dahoni, nidjwa hudja oharimwa ye point ya mwiso yaheze hamu ne ze suzi rohe, na mumtiniye j'aime spécial ye mwananyasi Ahmed Abdallah Mgeni, daye ne mdrumshe wahahe, na mwatiniye j'aime spécial, mwakaribise, mwafélicite ndola ndjema yahawo na baraka, ikarisa mwabushiriya ndola ndjema, niwakaribise uka rangu leo, ngawe grand notable, ngono ye kiyemba leo, ndjaka ze namna niko ukaza, sha tsikaza tsiheza wo msonko, hama mndru wendo dahoni, tsiheza hadju ye kiyemba, hama mndru wendo dahoni, hayizo ili spécial nihukaribise, uka leo, husa huvalidewa ye notable, ye grand notable wa Facebook, hasa haunika, eshe leo tsidjo shangaya, ngono ye djuba tsa inu ye dagila, ye dagila tsa inu tsitiya spécial, ye kiyemba ikaziwa, na miwani spécial, ili nihuvalide harimwa ye notabilité ya ho mdji muhuu wa Facebook na YouTube, hayi uka eni yatsu validewa harimwa ye notabilité ya Facebook, wo ngudjoka notable ho mdjini hawo, wo ngudjoka notable le bavu lahahe, sha eka mndru havalidewa ne grand notable wa Facebook na YouTube, yapvo sa ngawe notable international. Fundi, ngamredjeyi hula rakaya oharimwa e darasa, uka pvapvasa kutsi notable Moroni bahi, kutsi notable ho mdjini hanyu, wala ho mrani hanyu, sha ngawe grand notable international, hauka huvalidewa ne grand notable wa Facebook na YouTube, yapvo ngawe notable international. Hayizo, félicitations, mwananyasi Ahmed Abdallah Mgeni, dawe ne mdrumshe wahaho, félicitations. Fundi, ngamredjeyi pvala nakaya esheleye ze habari, Mnyezi Mungu narinike eza kheri, Mnyezi Mungu yarinike eza baraka, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema, Mnyezi Mungu yarinike unono. Sa tsivumbua zila zahe madjaya, wandru watsido hantsi ye madjaya ho dahoni, wandru na wadotowa ye madjaya pvo masihu, e madjaya yenda zayo, ili e mazetwani watsibaki ho dahoni, hauka e mazetwani wo ulala oharimwa e madjaya. Numéro 5, fundi mbeza haraka, ambeze no ndi haraka, numéro 5. Fundi numéro 5, ambeze nende. Ye numéro 5 nda yipvi, ngandzao mndru yatrawe udoka na mafuma ho. Bofu, les ongles grands, mengoni mweze nyumba, e mazetwani wako ulala, ndo harimwa e mafu. Ika mndru ngena mafuma hu, les ongles, nkofu za bole, yo nde numéro 5, mndru na tahadhari, hauka eka ngawe na mafuma hu ho dahoni, yapvo hudja na mazetwani ho dahoni, wado lala ho dahoni. Ngawe ajali, o wana walo dahoni wado shangaziwa, e mdrumme waho wado shangaziwa, e mdjomba waho wado shangaziwa, hasibabu nde mafu yawo. Yewe, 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 yewe. Fundi, ngapvo wadjo unerve hawa nerve, owendze mafu mahu mahu ya madjuma tsanu, owendze mafu mahu mahu, mabole mabole, mndru katsudjuwa bese pvala wo ufanyadje. Hayizo, yo nde numéro 5. Mnyezi Mungu narihifadhwi, owandru wendza ye mafu mahu, les ongles grands, ye mazetwani, o mahala wakodo lala, wedjipviwa, ndeka mndru ngena mafu mahu. Hayizo, wanaume haswa, surtout ndo wanawashe, wadingo kana mafu mahu, apvasa yinu wandru kwatsina mafu mabole, apvaha yinu mndru ngondo hahulu mafu hakaza. Bofu, mndru nguwashiyo, ye mazetwani hata nguwashiyo batima. Pvo fu, ngamdjo nambia c'est vrai, c'est pas vrai. Apvaha tsi ndo ka mndru ngu kana fu bole, mndru ngondo ahulule fu hakaza ku, bwabwa la fu. Ngwawashiya we mazetwani bâtiment, wawashiya na étage, ye mazetwani ili yake mendji ho dahoni, halafu ushe wado shangaziwa, ushe mwana ngu shangaziwa, wado amba ngarishangaziwa, na pvala wende wahulumezo kabisa na bâtiment, wakaza ho mihononi, Mnyezi Mungu narihifadhwi. Fundi, ngambezo nidjo harimwa e numéro 6, eshele basa tsivumbuwa e numéro 5, nidjo hudjo harimwa e numéro 6, esheleze minuti, sha ngamwandzo nimweshelezeze. Mna suala mtiti pvoko hini wakati, ni udjuzisa, tsiparo muzisa. Ndamwedje, mdjo nisamehi nikaze mna miwa neshele djo nerveha. Eka handeya, ili yezidwa zireme miwani ziredje. Pvo fu, pvanu wakati ndekeliyo mudjibu eka tsi ndeziwa, halafu nandza nikaze mna miwani wa flou, yambwa flou yaso. Wala mtsodo kaza mna flou, halafu mndru haudeya, ezidwa zireme harimwa e miwani ziredje. Na mnisamihi, mna suala weni ulise ngapvo wadjo unerveha. Pvo fu, tsaswiri ngapvo wadjo unerveha sha kapvatsi problème, ili ripve zirendelee. Ndawapvi, owandru wadingo kane mafu mahu yanu, ze mafu mabole yanu, ze longondji. Ye pvala ustandjidje. Ye pvala udjitwahiridje. Pvo fu, le suala ilo tsilifikiri hata ndjaundra djawabu. Pvo fu, ho djumwa mdjuzi ngapvo mdjuzi. Eya paro djuzisa le suala ilo pvahe ngulo djuwa nambiya, pvo ka pvo fu. Ye pvala udjitwahiridje, wandru wadingo kaze mafu, ridungu yawono wanawashe. Mndru akaza mafu yalona 1 kilomètre. Bwabwa la mafu, pvanu hata pvanu na pvanu hata pvanu. Halafu mndru ngutsona le dimu kuu. Mafu, woko mndru efanya ngutsona le sera la djini. Sisi, eka mndru ngena mna fu mtiti dja. Mndru adja ngwandzo ya standji, e mna fu ola harungu mndru, pvo fu. Besho mndru ngedene mwana ngutsavuho. Ba hundrungule fu ilo. Tsudjuwa kanye doni hadisi. Ula de mwana mndru usitsavuha. Hundrungule fu, fu le ngulo kuna. Ula mna fu mtiti. Eka hatsorunga mndru, dja mndru tso nerveha. Le fu ilo lindrungu. Imagine. Owanu watiya we mafu mabole, mabole makutsha. Ye pvala ustandjidje. Le suala ilo tsiremezisa bwata ntswelewa. Ani haukao, ye mafu yala ntsi swiri. Uka wadjo shinda. Wadjitowe yeye nadjisi. Pvo fu, ayi mafu yala yatsodjo menya. Pvo fu, yatsodjo hobowa ye duniya. Pvo fu, ye mafu yala. Eka mndru ado andza ate mafu yala mbe ngwandzo ya standji. Yatowe nadjisi. Reka ndo usoni, reka ndo dingoni. Yashe mafu yala yadjo fanya massacre. Pvo fu, aye mafu yala yadjo fanya massacre. Pvo fu, ngapvo zadjo djiri. Ntsudjuwa ngwawona stratégie ndayipvi. Ntsudjuwa. Allahu aalam. Ntsudjuwa ngwawona tiyo spécial ya madji, ilona mihono, iko udo wa, ntsudjuwa, eba pvala weba wo ustandjidje. Pvo fu, Allahu aalam. Mngu narihifadhwi na shetwani. Badi shetwani wayikufanyo hazi. Pvo fu, subhanallah al-azim. Shetwani wayikufanyo hazi. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Ngamdjo harimwa numéro 6. Fundi beza, mbezo ntimize numéro 6. Ya ukaze ndrongo tsamba ngizo witi, nizitimize, nidjo hudja uharimwa ye point ya mwiso, ridjo kaheleza, hauka sa tsi féliciter mwananyasi, awa mdjo kodja harimwa ye point ya mwiso. Numéro 6. Ngandzo mndru ya tahadhari. Ndayipvi, mndru ya tahadhari, ho mndru dorongowa ho mshanani. Yewa, attention. Mndru kado babuha ho mshanani. Pvo fu, mengoni mwa ze ndrongo danger, ziko udja na hatwari ho malahoni, ndeka mndru ngudo babuha ho mshanani. Pvo fu, ndeka mndru ngudo rongowa ho mshanani. Neka mndru halimba indro mshanani. Neka mndru hano madji ho mshanani. Pvo fu, hata hale mna mwana mtiti eka ngudo babuha kumramba beso we yano madji mshanani. Ntsudjo ya paro ishi yangu djo ntsina djemu. Hale, eka mna mwana mtiti ngena ndrongo zindji na ubabufu na ndrini. Hale, wadzadze uhamba, wo beso we yano madji mshanani. Zibarindji, hauka mengoni mwa danger utsifanye. Utsinwe madji mshanani, utsilemba hindru mshanani, utsidorongowa ho mshanani. Na apvo, ye malaho yasa yamenyeha. Pvo fu, ye danger iyo. Hauka ho mshanani, mrabani, pvale ho toilette, pvwa mazetwani, qualité mbili. Ye ndzima yo hambwa khubuthi, wa wanaume. Ye ndzima yo hambwa khaba'ith, wa wanawashe. Yewa, ishi yandru. Ngapvo mazetwani ho mshanani, pvo fu beza, tsama mdji. Ngapvo mazetwani ho mshanani. Ye nusu yahe mazetwani wao, wo hambwa khubuthi, ngapvo wambwao khaba'ith. Mashetwani walo ho mshanani, ye nusu wohambwa khubuthi, ye nusu wohambwa khabais. Pvo fupveza, ye khabais ndawapvi na khubuthi ndawa. Khubuthi, waunda wanu mashetwani wanaume. Ye wao ngwatsaha wende. Wao, yeziko watire hakuu. Waparise mndru, dayipvi, ndeka ngodo babuha. Dayipvi, ndeka ngodo lamba hindru mshanani. Au ngodo nwa madji mshanani. Ngapvo wadungo enda wekantsi wevura msi ho mshanani. Bofu! Iho ndiho wandru wadungo enda wekantsi. Hata wadungo heze madjimbo apvaha. Iho ndiho wende wakantsi wado tunge madjimbo. Bofu! Ye malaho ngatsi ngoka malaho ya mashetwani. Ngamdjo nambiye kao c'est vrai ou c'est pas vrai. Owadungo tunge madjimbo, eka huwa uzisa. Ngwadjo uhambiye uko mahala wako uona ladha. Eka ngwatunga wole djimbo, wohenda ho mshanani omrabani. Zibarindi, wako Mwenyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani. والشعراء amadini يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون. Hamba, Mwenyezi Mungu havumbuo ka shetwani, ye nde dingo dzubisizo wahezao, ye wanika ze modèle za uheza ne ze rythme na izo. Yewa, Mwenyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani, wa shetwani. Shetwani, nde dingo wanika ze rythme, ye wanika ze modèle za uheza ne ze rythme ne eso. Halafu, ndapvo shetwani. Omahala walo mashetwani ndo mshanani. Haizo, ngodjo wahundru wandru wahezao, omndru enda akantsi mshanani, iho ndo yako uona lave. Ngodjo parisa mndru nguono planète pvo yalo mshanani. Bofu, wo mswiba wandja dahoni. Eke mwana mo dahoni hamba ukana, ye ladha yahahe ndeka ngo mshanani. Yetso ikandza rohe, apvo basi, awe mwana sahari ndi ha mashetwani. Bofu, awe mwana nge shetwani. Bofu, e mwana wona diriki, wo bapvo nge shetwani. Wasa harengwa ne mashetwani. Ngodjo isha mndru yambe, ikandja mrabani pvala sikentsi ta. Inde planète ya. Bofu, wallahi ngapvo ra wanaume ra nashe ngwao. Pvoko eka wandjo mshanani okwandza rohe. Zibarindi, pvoko hula ndo hule mashetwani. Wasa wasubilwa ne khubuthi, wasubilwa ne khabais, wasa warendeha wandzani wao, warendeha wananyao, ula ndi hulwe lavi, mndru ngutsonda kantsi pvo nyuma djubala, ngapvo wako bala hata magazeti. Wafe wende wakati wadosoma, nda wene khubuthi ne khabais, mashetwani, ye khubuthi ne khabais. Fundi, ye pvanu khabais nda wapvi tsama mdjo. Sha ntsi muzisani ngamdjo hundjibu ka c'est vrai, c'est pas vrai. Ngapvo wako bala majournal. Wende ho mrabani wakantsi, wadoto we nadjisi no some majournal, ye planète ya ume mshanani. Hula hule khubuthi ne khabais. Ngapvo wako bala ze téléphone, mndru enda kantsi hado bukine. Bofu, ha. Ngapvo wako henda wado, warenda dje, wado bukine. Bofu, ngondo wa bukine, mndru ngu balo journal. Mndru ngu balo, wawe shetwani kufanya hazi. Na rama shetwani shintiri. Bofu pveza udje harimwa epvo ya mwiso idjoka utowa zi hamwe ne sushi tsama mdjo epvo yo nde ya mwiso tsi hali ya. Sha, Mwenyezi Mungu na rihifadhi, na mnambiye, c'est vrai, c'est pas vrai. Wanadamu, ngondo akantsi pvo mshana dju ado soma journal. Ngapvo balo téléphone nda kantsi hado bukine harimwa pvo mshana dju pvahe mashetwani, hado angalia ze formation, yangalia ze djawira ndadje, ngapvo wapvitsao 1 heure de temps pvo mshanani, ngapvo wapvitsao, basi, nde planète yahe yani, iyo mengoni mwe danger, haukana ngapvo mashetwani. Hatwari, walo mshanani, Mtrume swallallahu alayhi wasallam kana, eka ngondjiyo ho mshanani, mrabani, mndru yatrendeze wo mdrumshe, mndru yambe, اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Mwenyezi Mungu nihifadhwi ne mashetwani watru baba, ne mashetwani watru mama. Halafu hwende hula mshanani ngo babu, pvala hudjinike mashetwani. Sorry, pvoko e mashetwani wao ngapvo watso uona. Yewo, wao nde danger. Mashetwani khubuthul khabais. Ngapvo khabais, wao ngwawonao, ngapvo mashetwani wawonao. Ngwawonao djao. Sha, wotsodo swaliti mndru we, mndru yatsodo baki mshanani, wado hurenda dji. Ngwahuonao, wado huswaliti na ndrongo mbi utsobaki hula, wado uzaini na hindrini. Ngapvo wanu khabais, khubuthi, khabais, wao kwawono. Wao nde danger watso uona. Wao udunga ye swauti ya mndru. Dje, hata wadjibiwe ne swauti yahaho, wahuvure. Eka ngwavura wo mndru dje, wahusubiye. Dje, eka mndru hasubilwa ni mashetwani wo mshanani. Mndru hau ho mshanani. Dokteri nake muhodari hata, yeka shindu mbonesa. Bofu, mpaka duwa na aya za Kur'ani, ndezidjo mbonesa mndru. Bofu, wallahi lazim, ngamhulapvi. Haina mndru yasubilwa ho mshanani. Ne mashetwani wo mshanani. Hau wasubiya mndru. Hau wakomeya mndru. Wodo isha uka ula hadangu ho mshanani. Bofu, wodo isha uka mndru hau mshanani. Owade yako kanu, dokteri kashindu mbonesa. Bofu, mndru nende lapitali hata. Eka uvulikia mtru adanguha au mrabani, hakomelwa ni mazetwani, hasubilwa ni mazetwani, hau ho mshanani, basi yo difficile mwanadamu hupvonesa ye problème. Je, hauka yo déjà komelwa ni mazetwani wo mshanani. Yo ngandzo dua na aya za Kur'ani zisomwa za utowa ye shetwani yo. Sinon, kapvatsi docteur udjoshinda mnike dawa ya mpvonesa. Na nikiwa analyse, na tilwa damu, na tilwa tsidjindrini, sha eka hambilwe mndru woyi hau ho mshanani. Haremwa ni shetwani ho mshanani hadanguha. Basi yo uzisa yeze aya ndazipvi mndru akousoma, ye dua ndayipvi mndru akousoma, hauka docteur kana ushinda, hauka kapvatsi docteur udjuo ye khubuthi na khabaithi wonda wapvi, udjuo ze danger zahe mazetwani wo mshanani. Haizo, ili ndjo upveza ntimizi pvanu, ili ndjo upveza ndjarimwe po ya mwiso ba ze minutes ngazendo zahise, neshelezeze ukana, mengoni mwa ze danger, mengoni mwa ze hatwari, ndo wanadamu ikao, mndru ngondo mshanani, mrabani, hende hado babuha, wado ngapvo hata wahezao madjimbo, ewa, pvala mndru ngo salo nguisho ngo uda ngo mshanani nguhezo. Ani ngudjinikwe mazetwani, ili wadje wamkomeye, ili wadje wambayibu, ili wadje wammenye ze fikira, wambayibu, wamrendedje, subhanallahi, mndru ngo mshanani nguhezo, ngo mshanani nguyelo na udo heza, pvala hudjinike mazetwani. Ye mtru matso amba ngo ndjiyo ho mshanani, usome dua, udaze, udjihifadhwi ne mazetwani. Hwende ngo babuha udjinike mazetwani za nvu force. Sho wazungu wodo babuha ho mshanani, sha wo kwatsu amini ndrongo za Mngu na mtrume. Wo kwatsu amini ndrongo uka nga mazetwani. We hu amini Mngu na mtrume, djiprotège. Husome dua ili udjihifadhwi. Hwende mrabani ngodo babuha udjinike mazetwani. Ukana mdje mnirenge bo mazetwani. Na mdje mnisubie bo mazetwani. Na mdje mnire. No. Subhanallah al-azim wa atubu ilayh. Iyo nde numéro 6, Mwenyezi Mungu narinike eza kheri, Mwenyezi Mungu arinike eza baraka. Ngamdjo oharimwa ye puo ya mwiso. Hauka risa rivumbua zila zo malahoni yandzao mndru ya tahadhari, mndru ya djihifadhwi, hauka na ze ndrongo zinu eka ufanya bêtise, yapvo ngazidjo uhudhuru wewe, zidhuru nele daho, nane haina mndru lalo ho dahoni wule. Hwamba ngizo huit bo fundi, tsivumbua six, numéro 7. Ambezo nidje sept ne huit nitimizi yapvo, ndjo vumbue puo ya mwiso, iyo kena urenga dakika zindji, idjo ka utowa ze hamu, iyo dakika nne bahi ya undraru basi, ye puo iyo. Fundi pveza haraka. Ngamdjo oharimwa e numéro 7. Ye sept ndayi. Utsiparo buwa o mlango wa odahoni. Au hubaya. Au dirisha. Au hulibaya. Bo fundi, raha wedjara bismillahir rahmanir rahim. Hauka pvo hudjitria harimwa problème, na haina mndru lo dahoni humtria harimwa problème. Utsiparo buwa wo mlango, reka wa carte, reka wa la clé, reka ndo mlango wo shambroni, reka ndo mlango wo salon, reka ndo mlango wo pani, utsiparo buwa mlango. Au hubaya, au hubuwa dirisha, au hulibaya, watsina uka hure bismillahir rahmanir rahim. Je, hauka Mtrume swallallahu alayhi wasallam haeleza, haina mndru yabuwa wo mlango wo hahe, yara bismillah, e mazetwani ne madjini, wo hamba, naritawe ho dahoni hunu rendzatru, ba karitsina place ho dahoni hunu, ritsi karina udjuwa ribuwe wo mlango unu, hauka ubalo ha bismillah. Eka hubuwa wo mlango ha bismillah, e mazetwani kwana udjuwa wabaye wo mlango uwo, hauka ubulo ha bismillahir rahmanir rahim. Mtrume nde yazamba. Haina mlango wa ubaya, u fenêtre, he bismillahir rahmanir rahim, shetwani kadjubuwa wo mlango uwo. Na haina mlango wa bulo, he bismillahir rahmanir rahim, shetwani ye kadjubaya wo mlango uwo. Haizo ngandzao, haina mndru ba, mana Mtrume haeleza, eka hubuwa wo mlango hure bismillah hubaya, apvo ngu harumwa sécurité, e mazetwani wedja pvala kwana undja apvo. Kwadjamba karina undjia uka isetilwa sécurité. Eka hubuwa wo mlango kudjara bismillah, utsongezwa ndo dahoni hula problème, hauka haini shetwani djupvira karibu humrani hula, yotsopvira pvala indjie ukana, o mlango ula kaudjarwa bismillah na rendzatru, ula kaudjatilwa sécurité, yaani uhama ubulwa. Hama mndru yabuwa wo mlango yakaribiswe wanu. Haina djini, haina shetwani, ilwezo ni ila, yawona wo mlango, tswa, na rindjo dahoni hula rabaki mbapvi rivumwe hula, e mazetwani wale wadje, kutsuwawona, waswalito wana na fikira mbi, waswalito wana na bange, waswalito wana na twabia mbi, waswalito wana na malezi mayi, yaani wadje ho dahoni, waswaliti wandru na ndrongo mbi ho dahoni, na pvale ajali ndawe. Sababu nini? Kudjara bismillah. Ya, wende wabuwa wo mlango ula, wa ubaya, kudjara bismillah, utsongeza le daho pia lindjia harumwa danger. Hutsongeza mazetwani yo mrani, yadja ho dahoni hula. Asobu dawe. Wendo wakenda ba yo mlango. Ngenda ba yo mlango. Kudjara bismillah. Basi, hutsongeze mazetwani yo mdjini hula, yadja ho dahoni hula, ngatsingo tabisha wandru, na unika ndro fikira mbi, na wandru kwatsuzidjuwa. Hayizo Mtrume alayhi swalatu wassalam haeleza tsena, uka besho mrungu lomba hindru. Eka hure bismillah, e mazetwani ne madjini wahendzao, wahambe shahula shinu, karitsina mba plasi pvanu, karina udjuwa rile mba hindru, hauka sitsi ndeki na karidja paro. Eka kudjara bismillah, pvala hukaribise madjini ne mazetwani, wadje wale mba hindru pvanu. Mtrume nde yazamba, yapvo ngotuye mihono ne madjini mlipvwadzima. Yapvo hayina mndru yadja pvala ulo dawe na yatsure bismillah, wonde yakaribise mazetwani ho shahulani hula, pvala ngamtsungo hula na mazetwani, le djini litso mhono kutsuliwona, pvaho utso mhono, ye djau, pvala ngotsola we na mazetwani, mwela shahula nyi na mazetwani. Wola yatsure bismillah, wola